Tēnā koutou katoa. Tēnei te mihi atu ki a koutou e hui tahi nei ki te pātai mai i ngā pātai mō mātou, ngā karetao Māori nei. I haere au ki Ingarangi, ana i te kimi haere au i ētahi taonga Māori. I tūpono au ki te karetao ki reira. I roto i ngā tau kua taha ake nei, kua nana tonu au ki te whāriki iho ngā kōrero mō ngā karetao kia whakahokingia mai aua taonga. He whakaohooho i ō tātou ngākau, nē? Te wā e māuiui ana i te tamaiti, ka puta ka mea, Tēnā koe te mokopuna, kai te pēhea koe? Kare kore ka pēnei mai, ah, ka tangi rānei. Engari, he mea whakaohooho i te ngākau. Nōku te waimarie, kua riro i a au tēnei taonga. Ana he hikinga wairua hoki, i te mea i tēnei wā kua tino pau te hau o taku tinana, taku rongo i tēnei, me whai kaha tonu au ki te whāriki iho i ngā kōrero a kui mā, koro mā, nē, me te whakaoti i taku pukapuka e tuhingia nei au, hei whakanui i ngā tūpuna pērā i a Hinetūāhuanga mā. Koinei hoki ngā momo kōrero hei whāngai atu ki ā tātou mokopuna i ngā tau kei te heke mai. Kare te pirangi mahi hakahaka, engari ko tāku noa he mihi atu, kau atu ki a koutou katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou.